Hai sobat, hujan deras disertai angin kencang yang melanda sebagian wilayah kota dan Kabupaten Bogor pada Minggu 17 Oktober 2021 mengakibatkan beberapa pohon tumbang dan sejumlah bangunan rumah warga rusak. Nah, dalam rekaman video singkat yang beredar di media sosial, tampak cuaca di kawasan mal tersebut sedang hujan deras disertai angin kencang. Salah satu video yang dibagikan oleh akun Instagram @bogor24update menunjukkan bahwa akibat dari kencangnya angin tersebut membuat sebagian bangunan di Cibinong City Mall atau CCM terlepas dari gedung. Nah sob, tidak hanya itu, dari keterangan Kepala BPBD Kota Bogor, ia mengatakan bahwa di wilayahnya terdapat 5 kejadian pohon tumbang dan 1 dahan pohon patah. Kejadian itu berada di Jalan KH Abdullah bin Nuh, Jalan Pandu Atmawijaya, Jalan Bogor Raya Permai, Jalan Curug Mekar, Perumahan Pondok Surya Kencana, dan Gang Walet. Ia juga mengatakan bahwa dari kejadian itu, terdapat total 4 mobil yang rusak tertimpa pohon. Dan beruntungnya tidak ada yang menjadi korban jiwa. Namun hal tersebut juga mengakibatkan jalan raya tertutup sehingga menghambat laju kendaraan yang melintas di area tersebut. Kemudian terdapat 7 atap rumah warga yang rusak tertiup angin. Terdiri dari 5 rumah warga di Kelurahan Curug, Kecamatan Bogor Barat, dan 2 rumah di Kelurahan Cibada, Kecamatan Tanah Sareal. Pohon tumbang di sekitar Yasmin Bogor, Jawa Barat sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat. Pihaknya mengatakan bahwa rata-rata kerusakan ringan bagian atapnya karena tertiup kencangnya angin. Sementara itu, Kasih Kedaruratan BPBD Kabupaten Bogor mengatakan untuk di wilayahnya ada 3 titik pohon tumbang karena hujan deras dan angin kencang. Ketiga titik itu yakni di Jalan Tegar Beriman, Jalan Roda, dan area Gedung Golkar Cibinong. Nah, akibat dari peristiwa pohon tumbang tersebut, pembersihan batang dan dahan pohon yang tumbang sudah dibersihkan oleh petugas gabungan dari BPBD, Damkar, dan Dinas Kebersihan Kota Bogor. Namun bagi atap rumah warga yang rusak dan belum bisa diperbaiki saat ini, memang memerlukan terpal untuk mengantisipasi terjadinya hujan deras di malam hari. Pihak setempat juga menghimbau kepada masyarakat untuk tetap selalu waspada lantaran hingga saat ini, cuaca buruk masih terus terjadi. Nah sob, itulah tadi peristiwa angin kencang yang melanda wilayah Bogor, Jawa Barat. Bagaimana tanggapan kalian? Jangan lupa untuk berikan komentar kalian di bawah ini ya.